Okay, so share ko sa inyo to guys, no. So ngayong araw guys ay meron tayo ditong phone device guys, no. So itong phone device nito guys ay parang Vivo Y91 ito guys, no. Yan. So yung issue nito guys ay ayaw ma-hard reset guys, no. Yan. Meron kasi siyang password guys, no, or pattern guys. So kapag i-hard reset natin ito guys ay hinihingi din daw yung pattern na ito guys, no, or yung password nito guys. So problema dito guys ay hindi na natin alam guys yung pattern nito guys, no, or yung password nito or security na ito guys. Yan. So yung gagawin natin dito guys ay i-TP natin ito guys, no, or tinatawag natin guys na T-point guys. Gamitan natin guys ng T-point ito guys para ma-unlock natin guys yung password na ito guys. Yan. So no choice tayo dito guys, no. Ayaw siya ma-hard reset guys. Kapag i-hard reset siya ay hiningi rin guys yung password. So bago i-hard reset ito guys, kailangan ng password. So problema dito hindi natin alam. Kaya gagamitan na natin guys ng TP guys or T-point natin guys, no. So para ma-T-point natin ito guys yung phone device nito guys ay i-off muna natin. Yan. So, power off natin. So, yung gagawin natin dito guys ay bubuksan natin ito guys, no, para ma-T-point natin guys. So, para mabuksan natin ito guys yung unit na ito, pwede tayo gumamit guys ng pang-opening tools natin guys na maninipis guys, no, para mabuksan natin guys yung unit na ito guys. Yan. So, sa akin guys ay prepare ko guys gumamit guys ng Coco guys, no. So, bago natin guys buksan ito guys, tanggalin natin guys yung SIM tray niya. Yan. So, tabi lang natin yan. Sunod natin dito guys ay bubuksan na natin guys, no. So sa akin guys, prepare ko guys gumamit guys ng Coco guys, no. So papakita ko sa inyo guys kung paano natin guys buksan. Yan, so dandan lang natin guys, no. Meron kasi siya ditong ano guys, fingerprint sensor guys. So dandan lang natin. Yan, so nabuksan natin guys, no. Yan. So dito guys, tanggalin natin guys yung lock na ito guys, no. So para matanggal natin guys, tanggalin natin guys yung bolts nito. So yan siya guys, no. So natanggal natin guys yung mga bolts niya. Sunod natin dito guys ay tanggalin natin guys yung lock niya. So ito guys yung lock na ito, yung mahaba na ito. Yan, tanggalin natin to. So yan siya. Sunod natin dito guys ay tanggalin natin guys yung PC connector niya guys, na dito guys sa terminal guys, or yung tinatawag natin guys na flexible printed circuit nito guys, dito guys sa terminal niya. So tanggalin natin to. So bago natin pala ito guys tanggalin guys, tanggalin muna natin guys yung battery niya guys, no. PC connector guys ng battery niya. Yan, tapos tanggalin na natin to. Yan. So kung makita nyo guys, meron yan ditong dalawang point guys, no. Dito. Yan. So kung makita nyo guys, meron focus natin. Kung makita nyo guys, meron yan ditong dalawang point guys, no. So ito yung tinatawag guys na TP guys, no, or yung test point nito guys. So dito natin mababasa guys, no. Dito guys sa ating unlock tool guys, no. Dito tayo dadaan guys para mabasa guys ng unlock tool natin. Yan. So ngayon guys, papakita ko sa inyo guys, no, kung paano natin guys gamitan guys ng test point ito guys para ma-unlock natin guys yung password guys ng phone device nito guys. Okay? So dito guys ay kailangan muna nating i-test point guys, no. So bago tayo mag-test point guys ay set up muna natin guys yung tools natin gamit sa pag-unlock guys. Yan. So yan siya guys, no. So focus lang natin. Yan. So dito guys ay mag-set up tayo dito guys sa tools natin. So sa tools tayo, gagamit tayo guys ng Qualcomm. Yan. So Qualcomm tayo. Tapos click natin guys yung service. So pagka-click natin guys yung service guys, hanapin natin dito guys sa auto na ito. Hanapin natin dito guys yung brand ng phone device natin guys, no. So Vivo tayo guys. So hanapin natin Vivo. Yan, kung makita nyo guys, ito guys yung ang phone device natin, Vivo. Tapos dito select model, hanapin natin guys yung model ng phone device natin guys na gusto nating i-unlock guys, no. So ito guys ay Vivo 191 ito guys, no. So hanapin natin dito guys yung model guys ng Vivo Y91.
So, ito siya guys, no? Ito guys, Vivo Y91. So, ito guys, select natin. Yan. So, pagka select natin yan guys, ay nandito na guys yung instruction guys, no? Yan. So, basahin na lang natin. Tapos, dahil ano to guys, meron siyang password lock guys. So, click natin guys yung user lock na ito guys, no? Click natin user lock. Yan. So, dito guys sa user lock na ito guys. So, click natin dito guys yung reset factory default guys, no? Yan. So, reset factory default. So, bago tayo guys mag-spawn guys, no? Kailangan natin dito guys ng connector guys. Connector micro 2.0 nito guys. Kasi ito guys yung charging port niya guys ay micro 2.0 guys, no? Yan. So, ito guys, kailangan natin ito guys. Yan. So, naka-connect tayo ito guys sa ating laptop guys, no? Yan. Sunod natin dito guys ay magti-test point tayo dito guys, no? So, test point tayo dito guys sa dalawa na ito. Yan. Focus natin. So, magti-test point tayo dito guys. So, pagka-test point natin yan guys, salapakan natin guys ng ito guys, ng connector natin guys, no? So, test point muna tayo. Pagka-test point, saksak ng connector guys. Tapos, bitawan natin guys. So, papakita ko sa inyo guys na kung paano natin gawin guys. Yan. So, dito muna tayo guys sa ating test point muna tayo. Yan. So, ngayon guys, yung tinuro ko sa inyo guys, no, na TP guys, or yung test point, dito guys sa dalawang point na ito. Yan. So, dapat guys nakabaklas guys yung guys, no, yung battery connector guys, bago tayo mag-test point. Yan. So, papakita ko sa inyo guys, so test point tayo. So, test point tayo, tapos salpak tayo guys ng connector natin guys, no. So, try natin guys kung mabasa. Yan. So, tutunog guys yung computer natin guys, no. So, ulitin natin guys. Hindi siya na-detect. So, test point tayo ulit. So, tutunog yung computer natin. Yan. So, kung makita nyo guys, no, na-detect na guys. Ito guys yung port natin. So, port. So, Qualcomm guys, no. Ito guys na-detect na to. So, yung gagawin natin dito guys, click na natin guys yung performance nito guys, no. Try natin guys kung madala siya guys sa anak call natin guys or dito guys sa test point. So, click natin guys performance guys, no. So, yan siya guys, no. So, kung makita nyo guys, so lapit natin guys yung camera natin. Yan. So, kung makita nyo guys, ay siya guys, no. Resetting factory guys. Ito. So, focus natin. Yan. So, resetting factory default. So, done. Removing FRP lock done. Tsaka reboot done guys, no. Yan. So, successful tayo guys. So, try natin guys, no. So, try natin guys yung unit natin. So, lagay ko lang guys yung camera natin guys, no. Yan. So, check natin guys yung unit natin guys, no. So, tanggalin natin guys yung connector natin. Tapos, balik natin guys yung battery natin. EPC connector guys ng battery. Tapos, panda rin natin guys, no. So, try natin guys, no, kung natanggal guys yung password guys ng phone device natin. Yan. So, wait lang natin guys, no. So, lagay natin yan para makita natin. So, check natin guys, no. Yan. So, antayin na lang natin guys, no. So, medyo matagal-tagal guys yung reboot nito guys, no. Siguro, abutin nito guys ng 3 to 5 minutes guys, no. Yan. So, antayin lang natin.
So ayun siya guys, no. So wipe fill, wipe dito fill. So click natin guys yung okay. So click natin okay. Tapos click natin guys yung ano guys, no. Click natin guys yung back. Yan. Tapos click natin guys yung reboot system guys, no. Click natin reboot system. Yan. So antayin na lang natin. So ayan siya guys, no. So try natin guys kapag natanggal guys yung password. So click natin guys yung set up your phone. So click natin yan. So language tayo. So English lang guys, no. So pwede kayo pumili guys ng Filipino guys. So sa English language lang muna guys, no. So region natin Philippines. So click natin guys yung next. Focus natin. Yan. So click natin guys yung agree. Skip natin. Tapos, basahin na natin to. Tapos, click natin guys yung accept. So, date and time. Click natin guys yung next. Password. Skip na natin. Tapos, next na natin. Tapos, skip natin. Yan. Use now. So, try natin guys no kapag natanggal guys yung password guys. Yan. So, loading yan siya guys. Yan. So, ganun yung guys, no? Natanggal guys yung password guys ng phone device na ito guys. Yan. So, pwede na siya guys magamit guys ng mayari guys, no? So, ganun lang kadali guys, no? Kung paano natin guys matanggal guys yung password guys ng phone device natin. Ayaw ma-hard reset guys. So, ito lang yung choice ko guys, no? Para matanggal guys yung password guys ng phone device na ito guys. Yan. So, I hope guys na makatulong sa inyo itong video tutorial natin guys. Sa mga bago pa lang sa ating channel guys, no? Huwag natin guys kalimutan guys i-click guys yung subscribe at yung notification bell button para ma-update ko kayo guys sa susunod natin guys na video tutorial guys. Thank you guys and God bless sa lahat.